Darabasa Jengrongpi English High School pathu aklam along APHLC mega rally 2024 apharman along kadokave bang 6000 sose arat amuluk atum mei kachetodun. Rat akemang kachetojongsi kethurlote government atum ta saideng ponvek nangji, lasi akemang sitame plengpon unvekji. There achiklo niphai 20, 2024 asengkan APHLC mega rally kapadopon four lane National Highway 28 adunghet adim Jengrongpi English High School pathu aklam along APHLC mega rally 2024 ongdung armung chingrumsi tribal unity aputhak bang 670 sose armung chetongpon. Labangso mega rally akemangpon ke Save Karbi Anglong Tribal Area aputhak aphansi mega rally kapadopon. Laso along meiphu akehai Dhoniram Timung, Phuloni ex MAC, Sarkiri Rongphar, General Secretary APHLC alanglitum pensi kachophapon aluhi atum aphan pachinipon iklo. Laso mega rally along kachophapon lake chief guest akehai Sar J.I. Kathar, IAS retire Rajesh Tisso, Vice President APHLC, Samson Teron, Law Secretary, Angtong Ingti Kathar, Spokesperson APHLC, Rajen Timung, Finance Secretary, Korsing Timung, Organizing Secretary, Bikram Hanse, Vothatlangso President, Rita Kramsapi, Women Wing Secretary APHLC, Daniel Langthasa, Dima Hasao lapen kaprek kaprek man peng kedo atum sitame mega rally amei along chetongdunsi alanglitum pen sitame ardi dojot alamthe thanpon renti. Lapen pinpur ponme Karbi Anglong ke tribal area, Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pusi hokponlo. Karbi Anglong ke keche kebe akhei atum ke longle phelang sakori business anta cheparideng longle. Non ke latumsi plengsetlo pusi than pachinipon. Lasi non kevangji Lok Sabha MP kilik kachepatedun ke Sar J.I. Kathar aphan pahailote Karbi Anglong Dima Hasao aphan Article 244A ta pachun ponvekpo lapen Sixth Schedule aron ateng selam ponpo pusi thanpon. Labangso APHLC mega rally 2024 apharman along kapaklangpon lake Karbi group song, Boro traditional dance, Tiwa traditional dance amo ta paklangponsi mega rally ta ingsamjin pen mei pajutponlo. Dokmoka pen nangkelo abirta, Rensing Killing, North East Pai News. APHLC abang ke non neli MP hailo pulo tangte, keklemji abang ke aphrangsi ne ningje ingtung la self help group, women self help group atum aphan nelitum pilo klempo. BJP atum ke pulo 10000 piji pu bodi. 10000 ke thangta kali. Inut ke, inut aphan anta thangta kali 10000 ke non ahut ke. Ante lasi nelitum ke, kethik abang ke lakh isi pijeji alanglitum aphan. Lake interest ale en-e pin pensi loan ta pidetpo. Lapen ke non sakori kelongle pen ajok, kam achoklem longle pen ajok, kecho longle pen ajok, ajahak atum apiso apenan chi-irisi ha Chennai, Bangalore, Mumbai, Delhi bethe kam achoklem dam. Hadak achoklem dam. Kopi akam lo hadak ta. Labour akam si achoklem dam nang haladak. Lapot alanglitum aphan nelitum vanthu-etji. Dak vanthu-etsi alanglitum aphan dak dukan kebiji aphan, hardware adukan, ason ason akethe akam keklemji aphan nelitum ong-enei ale, mane interest ensi lakh 10 an pidetji nelitum. Lapen la un-e chot atum abang aphan ke, abangphutin aphan lakh 5 an ta pidetpo nelitum abang ke. Athema kelang pensi hala BJP atum 10000 kepiji pu lake. Vote kenam aphan chot ke di, kapachobei chot ke di. Anta la 10,000 apot ta la self help group atum abatai batai damsi arjapdun nangji buli a-line. Arni keso along, arve kejang along, athang ta le ave lake. Lasi pi tangtang pulote, pi tang nangji lahenlo. Amat nanglitum puji mene. Nanglitum APHLC atum ko pulo ke pi un, kipi unji thang bang be kechang ta, kechang thap puji mene. Se matha tha. Hala nelitum abang ke tribal atum aphansi pijotji ke ante. Hala BJP atum non keche atum abang kipi apoisa na tribal atum aphansi pi-etpo ke ante. Lahelo nelitum ki-un, ki-undetji akam abang ke. Lapen non ke ilitum election kepithurdun ta, nimarli atum angbong ta, but lam ningje thekthepin atum aphansi ticket pipo pithurdun titi bodi bang kethom bak do. Hala front two pulone tokdun rong hedi airport, England, kikoi plane pen damlo ha Delhi kedam ahut. Komat mai ngote. Oh, Nothave pu tok rong hedi. Oh, on way pule puji pu ke. On way to Delhi pulo. Delhi dambomlo pu puji pu. Ma Nothave pu rong bodi. Lason a-MAC ke ale ave ke ante. Lasi nelitum ke ingjirmar atum angbong, thekser atum aphan bang kep thu ke nelitum election along pa-contest dun longlokpo. Council election along. Lahelo nelitum keklemji lake political anatthulo, economic anatthulo. Lapen dolang keklemji lang. Nelitum, neli chechaklo. Non nelitum keduk ha Borpung, Tarapung anatthu. Lahelo. Seta BJP amei along ke ilitum theklongji hala dak ke nangli kevang alam pi nangji, lapen gari motor lo nangji, la lete kevang. Lasi hala dak ke monit atum jasemet kachetodun ke lake hadak dun pen pini longji bon ko aphansi lake dun kacheprek lahelo. Si ining the abang lahelo, pini labangso amei along 15,000 armu chetonglo. Si nangtum pherangke ahin pen lapulo. Lapen nelitum kaningje kangtung abang lahelo, kevang kangtung pen kevang un-e atum dopik lang. Hem inglong pen. Athe jakong horang kave ajoine lo. Seta election along ke kachetong atum an le pichodi kali apot, hem le dokok pusita methang methang adim along mo vote kejok ani ke piji apotsi alanglitum hala nangkachetodun, vote pen nangkachetodunji ke arni lai vote kejok arni abang ke nangchetodundunji. Lasi ning thelo, pining election abang nelitum kehaiji abang ke ning thepiklo. Nanglitum district kethom lo mati di. Kalang. District kethom angbong ke Dima Hasao ke nanglitum dodamde pin lang asonsi neli pulo. Si jongsi Dima Hasao dodamde pen nanglitum kehaiji ning thelo. Oh. Hadak ta ke-ongdung a-vote hadak pen. Kalang. Kedamtang arni itum langdamlo pulotangte silent vote pu latum abang ke joijoi pen kejok atum. Athak chepaklangkle ne APHLC pu chethan the atum ta dopik. Lason athaksi dak kedamtang Lumbajong le punon lapen Hamren le punon. Lason kaprek kaprek adim dopik. Nelitum ke APHLC aphansi kroilo pu athak chepaklangkle seta mo vote kejok arni abang ke det longri khei apharman chemathapo latum APHLC aphansi vote pipi. Lasi Dima Hasao along ta nelitum chingki chethan nambomlo. Lasi athak ke nangklangdunde lang tema seta keklangdunde athe abang ke dak Dima Hasao punon Karbi Anglong isi athe abang ke. Jasemet BJP atum rong rup asor aphan kepher kethan tang. Latum ke kaprek BJP ke bedelo po jo nangtum APHLC meeting dunlo pulotangte lason ration card phan peji, hem sun peji lason abang ke la isivet abidi si ruilem detlo he. Lasi itum abang pulo jongsi nangpher varet rong rusu juro pulotangte nangtum mo vote kejok arni abang le chepherang pememe. Athe vote kejok arni kejok nangchini dei ke. Nangli ma aphansi pima. Hala ke halaso arni ke nangli kejok abang chechinipo ma aphansi jok ma lapen arnam nangchini dei. Banghini jadi ke. Lasi APHLC aphan vote pinon jok nangthekdunlo. Lahelo, det longri khei aphan chematha, lasonsi nelitum kethanbomlo. Lasi Dima Hasao along ta nelitum ning kethe do, silent a-vote penang an do hala dak. Lasi lahai pangrum pensi nelitum haiji pusi ning kethe abang ke pini rara pini ta chepaklang. Isi ni ke methang hin aja. Lapen Karbi Anglong along isi a-politics, lapen itum kopi athesi vote jok nangji ma pu, halaso athe abang itum chelar nangpo. Ilitum la hemprek, hemprek, hemprek pu la ethe vetsi pachelar voi abang chokchelo. Lasi non abang ke theni alam pensi ilitum ke election ke dak kechepate nangpo. Lapen rat atum ta la theni alamsi, komat asong atumsi kaningje ma la lang nangpo. Akheni alam kopilo pulo tangte lake isi abangke Hemprek lo, Article 244A lo, isi abangke tribal protection. Inglong aso atum aphan keraikom pu kaningje dak komatlo. Labangke lang nangkok. Jongsi rat atum lahini ta itum ar-i rappetlo. Hemprek pen inglong aso Karbi atum aphan kerai labangso alam kaningje, la ningje chom atum aphansi kroichoji pu ningjeje pulo tangte, bang BJP, Congress kaprek kaprek party atum ke la Hemprek alam si pachirui lemdet pulo ke. Lasi a politics abang chelar nangpo itum, hala itum election kethur atum ta la tribal atum aphan rai nangji pu alam abang ningjeje te rat atum kroikrelo. Rat atum itum aphan nangkhinde pu pu an matha, pamatha det nangji. Lasi pini pen rat atum ade angchun vang nangpo, isi ke Hemprek, isi abangke inglong aso atum aphan nangraiji pu nangpudak hai nangji. Lapen keche kepe atum aphan longle phelang pipe pu abangke ningje dak hai nangji pu abangke rat atum ningje pangcheng nangpo. Anlote party atum ta kamatha chelarpo. Rat ta chelar nangpo. Lasi non kevangji election ahut abangke lapu Bongali Bihari keche kepe atum kachingrum tang. La BJP Congress alongsi dodunji ma, matangte APHLC dak ke Karbi pen inglong aso atum det si kachingrum dak ke keche kepe kevang avelo dak ke. Ilitum le chingrumre te chingrumrelo. Hapu ke keche kepe atum abang eklai vet si dothiplo abang BJP Congress along ke. Non ke APHLC along ilitum det Karbi pen inglong aso atum det kachingrumji adim along jongsi itum chethak tu krai lang pulo tangte dak ke avelo. Don atum rat atum. Lasi dak itum ta atum chepathe nang APHLC along Karbi akhei lapen inglong aso kedo-an atum chepatum nang. Lahelo kachiningri abangke.